Ҫывӑх ҫынсемпе калаҫма, ҫул ҫинчи фильм пӑхма, почтӑри ҫырӑва йышӑнма е Инстаграма селфи сӑн ӳкерчӗк кӑларма. Смартфонсӑр паянхи кун пӗр утӑм та тума ҫук. Ҫыхӑну пурне те кирлӗ. Ҫав вӑхӑтрах кашни ҫын вӑл перекетлӗ пултӑр тесе тӑрӑшать. Телефонпа нумай калаҫакансем пысӑк хутаҫлӑ минутсем суйласа илеҫҫӗ. Ҫамрӑксемпе видеоблогерсене пысӑк хӑвӑртлӑхлӑ интернет кирлӗ. Даниил студент та ытти яшсемпе хӗрсем пекех пушӑ вӑхӑтне интернет уҫлӑхӗнче ирттерет. Я на инъязе учусь. Мне Эпӗ ют чӗлхесен факультетӗнче вӗренетӗп. Сӑмахсене интернетра куҫаратӑп. Унсӑр пуҫне Ютубра видеороликсем пӑхатӑп, футбол матчсене пӑхатӑп. Хӑш чухне трафик пӗтсе ларни те пулать. Малашне вара каччӑн кунашкал чӑрмав пулмӗ. Теле2 компани тарифсене улӑштарать. Халӗ ӑна кашнийӗ хӑйне кирлӗ пек йӗркелеме пултарать. Ҫӗнӗлӗхпе усӑ курма пуҫлас тесен харпӑр хӑйӗн онлайн пӳлӗмне кӗмелле. Паллах, сире ҫыхӑну салонӗнче те пулӑшма хатӗр. Кунта хӑвӑра уйӑхра миҫе минут, СМС-ҫыру тата интернет уҫлӑхӗнчен мӗн чухлӗ хыпар-хӑнар уҫласа илессине те палӑртма пултаратӑр. Добавил себе гигабайтов. Хама валли гигабайтсем хушрӑм. Футбол матчсене мӗн чухлӗ кирлӗ ҫавӑн чухлӗ пӑхма пултаратӑп. Унсӑр пуҫне хам валли вӗҫленми YouTube каналӗ уҫрӑм. Уйӑхра 150 тенкӗ тӳлесе эпӗ Ютубра талӑкӗпех видеороликсем пӑхма пултаратӑп. Питӗ лайӑх функци, мана килӗшет. Мы считаем, что возможно. Хӑйсем тӗллӗн тарифа улӑштарасси ҫынсене килӗшнӗ. Ку меллӗ. Абонент ку е вӑл пулӑшӑва хӑйне кирлӗ калӑпӑшпа илме пултарать. Ҫавна май хӑй мӗн суйласа илнине тӳлет. Унсӑр пуҫне усӑ курман минутсемпе ҫырусене тепӗр уйӑха куҫарма май пур. Минутсене вара гигабайтсемпе те улӑштараҫҫӗ. Ку ӗнтӗ Теле2 шанчӑклӑ мобильлӗ ҫыхӑну пулнине тепӗр хут ҫирӗплетет.